6. oktoobril toimus Tallinnas ülelinnaline intelligentsikoosolek. Estonia kontsertsaali kogunesid teaduse, kirjanduse ja kunstialal töötajad. Kõnega ideoloogilise töö ülesannetest esines EKBP keskkomitee sekretär seltsimees Karotam. Ta märkis, et EKBP keskkomitee otsused ajakirjade Zvezda ja Leningrad, draamateatrite repertuaari ja filmi Suur elukohta on meile juhtivaks poliitiliseks dokumentideks. Nendes dokumentides märgitud ideoloogilise töö puudused esinevad ka meie vabariigis. Seltsimees Karotam kutsus Eesti NSV intelligentsi üles väsimatult töötama oma ideelis poliitilise taseme tõstmiseks. Üksmeelselt suure vaimustusega otsustas koosolek saata tervitustelegrammi seltsimees Stalinile. Neljandal novembril algas Tallinnas Eesti NSV kirjanike esimene kongress. Eesti Nõukogude Kirjanike Liidu esimees seltsimees Semper rõhutas oma avakõnes, et Nõukogude kirjandus on suunatud kõige selle vastu, mis on reaktsiooniline ja pidurdav, kõige selle poolt, mis on progressiivne, sotsialistlik ühiskond ehitav ja edasi viiv. Kongressi presiidiumis näeme. Seltsimees Karotamme, seltsimees Jakobsoni. Nõukogude Liidu kangelast kindralmajor Veršigara, Lulete Peromaiskit, Stalini preemia laureaati Antakolskit, Turkmeenia kirjaniku Karase Tijevi ja Valgevene kirjaniku Kavaljo. Tormiliste ovatsioonide saatel otsustas kongress saata tervituse suurele juhile seltsimees Stalinille Nõukogude kirjanduse parimalle sõbrale. Noor luuletaja Debora Varandi on võitnud laialdase tunnustuse oma lüüriliste ja patriootiliste värssidega. Nii karmidel isamasõja päevadel kui rahuliku ülesehitustöö perioodil on ta hoolsalt arendanud oma annet ja rikastanud Eesti Nõukogude luulet. Ühtlasi teeb Debora Varandi ajaleht Sirp ja Vasara toimetajana suurt ja tänuväärset tööd Nõukogude Eesti kunsti ja kultuurielu valgustamisel. Lapsepõlvest alates õppis August Jakobson tundma raskusi, mis töölisperekond pidi taluma kodaniku ekspluatatsiooni tingimusis. Töötades saeveskites, turbarabades ja vabrikutes omandas ta takistuste kiuste hariduse ja tõusis Eesti progressiivsete kirjanike esiridadesse. Suure isamasõja päivil astus ta Lenini Stalini partei ridadesse ja algas sõnarelvaga võitlust fašismi vastu. Töötajad esitasid August Jakobsoni kui Eesti Nõukogude silmapaistva oma kirjaniku saadiku kandidaadiks ENSV ülemnõukogusse. Anname 16. veebruaril 1947. aastal oma hääled kommunistide ja parteitute bloki saadiku kandidaadile August Jakobsonile. Tallinna tänavail näeme külalisi vennas vabariigist Eestist. Eesti kirjanduse dekaadist osavõtjaid.
See dekaad on suurimaks kultuurilis-poliitiliseks sündmuseks Eesti rahva elus, kes tänavu tähistab NSV Liidu rahvaste perreastumise 10. aastapäeva. Käesolev dekaad on ühtlasi noore Nõukogude Vabariigi kirjanike loominguliseks aruandeks. Dekaadi avaõhtule ametiühingute maja samas saali on kogunenud Moskva literaate ja pealinna töötajate kõige laialdasemate kihtide esindajaid. Presiidiumis on väljapaistumad Eesti prosaistid, luuletajad ja näitekirjanikud. Seltsimehed, kallid moskvalased, lubage tervitada teid ja anda teile edasi Eesti kirjanike, kunstitegelaste ja kogu Eesti rahva kõige palavamad ja südamlikumad tervitused. Eesti kirjanduse arenemisele on viljastavat mõju avaldanud eesrindlik vene kirjandus. Revolutsioonilised demokraadid Bilinski, Černyševski, Dobrolyubov ning suured vene klassikud Pushkin, Gogol, Nekrasov, Leo Tolstoi ja Maksim Gorki. Noore Eesti Nõukogude kirjanduse jõud seisab selles, et ta on lahutamatult seotud oma rahva eluga, kogu Nõukogude maa eluga, et ta areneb bolševike partei ja suure Stalini juhtimisel. Kõnetoolis on luuletaja Juhan Šmuul. Ta esitab katkendeid oma teosest Eesti poeem. Mere, iga maa, sel päeval miljardil on huulil kui lootus. Stalin, Venemaa, au kodumaale, sina kantsid pea raskust sõjas, rängal teel, kui palju elusid sa andsid, jah, kõige kuue mandrees. Kui palju hukkusid sest tules ja sangareina surid meist. Dekaadi kestel tutvusid moskvalased Eesti kirjanikega ja nende uute dekaadiks ilmunud teostega. Eesti raamatute näitus kajastab kujukalt vaba Eesti rahva kultuuri arengut. Eesti rahva eepos Kalevipoeg. Lugulaul vanade eestlaste mehisusest, kangelastlikusest ja võitlusest oma sõltumatuse eest. Kaasaegsed Eesti romaanid, jutustused ja poeemid on pühendanud uuele, kaunile elule Nõukogude Vabariigis. Eesti külasotsialistlikust ümberkujundamisest kõneleb jutustus Valgus Koordis. Selle teose autorid Hans Leberechti autasustati Stalini preemiaga. Intensiivselt ja viljakalt töötavad praegu kriitik Max Lawson ja luuletaja Debora Varendi. Debora Varendi sulest on ilmunud luuletuskogu Kohav rand. Eesti kirjanikud valivad üha sagedamini oma teoste kangelaseks Lenini Stalini partei poolt kasvatanud Nõukogude inimese, kommunismi ennast salgava ehitaja. Ja seepärast saavad need raamatud kogu Nõukogude rahva tunnustuse osaliseks. Selles tagasihoidlikus äärelinnamajas Tallinnas elas oma viimased eluaastad väljapaistev Eesti luuletaja Juhan Sütiste. Kõik on siin säilitatud nii, nagu see oli tema eluajal. Kirjaniku töölaud, käsikirjad, käsikiri katkeb 10. veebruaril 1945. Ent töörahva lauliku elutöö elab edasi. Luuletaja 10. surma aastapäeval austas rahvas oma varalahkunud poeeti,
avades tema viimses elupaigas mälestustahvli. Kõneles Eesti NSV kultuuriministri asetäitja seltsimees Uusmann. Meenutanud sütiste võitlust kodanluse vastu, ütles luuletaja Ralf Parve. Sütist on Eesti Nõukogude luule andekaim rajaja, silmapaistvam esindaja, kes tulise rõõmuga pärast meie liitumist suure Nõukogude vendlusriigiga kinnitas. Meid ühendab piiritu koduma pind ning vabadus saadab me sammu. Nüüd rahvaste vendluses heliseb rind, töö karastab jõudu ja rammu. Eesti NSV Ülemnõukogu istungite saali on kokku tulnud kirjanikud kogu vabariigist. Vanima kohal oleva kirjanikuliidu liikmena kuulutan Eesti NSV kirjanikuliidu teljenda kongressi avatuks. Fridebert Tuglase avasõnade järel esines aruandega Juhan Smuul. Ta lõpetas oma ettekande sõnadega. Võib kindel olla, et tulevikus muutuvad kirjandusi elusidemed veelgi tihedamaks, et meie raamatutesse murab tugevamini kui seni sisse Nõukogude tänapäev ja kirjanduse peamine kangelane kommunismi ehitav inimene. Ainult sel juhul õigustame seda suurt usaldust, mida Nõukogude rahvas ja Nõukogude liidu kommunistlik partei on Nõukogude kirjanikele osutanud ja ainult sel juhul oleme me tõelised homse kommunistliku ühiskonna ehitajad. Kongressist osavõtjad ja kirjanike päevaprobleemid on jõudnud kuluaaridesse. Lugemisvaeva tasub ilmselt seegi kirjaniku suletööst, mis vist kunagi ei näe mitmetuhandelist tiraaži. Sõnavõtjate hulgas nägime Hans Leberichti, Mai Talvestit, vanameister Johannes Semperit ja paljusid teisi. Pikema sõnavõtuga esines kongressil ka partei keskkomitee sekretär Leonid Lentsman. Neljas kongress kujunes uueks suunavaks tähiseks Eesti kirjanduse arenguteel. Et tuttavaks saada üliõpilasmütsis noorluuletaja Lehte Hainsaluga, pidime koos minema Vastseliina külateedele. Teist aastat käib ta majast majja, lauliku juurest lauliku juurde, korjates terahaaval uut lisa meie rahvaloomingu salve. Siit järgmine samm on oma luuletus, mis astub arutlustulle juba Tartu kirjanike majas. Põlluteel. Oi mu silmad, silmakesed, ümber ilma ulatuvad, ümber põllu ulatu. Odrapõld on poolde säärde, kaerapõld on põlvedeni, nisuväli nõueteni, raske rukkis rinnuni. Mis sa vaatad, viltu vili, piilud põiki peakene, vaatad vaarikate korvi, piilud palukate korvi, sihib minu seenekorvi. Kas te ei jutustaks, kuidas see luuletus sündis teile? See oli mitte väga ammu, vist augusti kuul. Tulin jälle järjekordselt marjakorviga metsast ja astusin mööda teerada läbi kolhoosi põldude. See oli igatahes väga tore pilt. Odra põld ei olnud veel päris valmis, kaerapõld ka mitte, aga rukkis oli mul peaaegu üle pea ja see oli täiesti valmis. Ma tundsin ennast seal põlluväel nagu pisike laps, et kuhugi välja ei näe. Siis tulingi koju, hakkasin enam varsti kirjutama. ELKN-i keskkomitee ja Eesti Nõukogude kirjanike liit korraldasid Estonias noorte kohtumise meie kirjanikega. Debora Vaarandi luges ette värskemaid luuletusi. Ka Johannes Semper tutvustas oma loomingut. Oli võimalus kuulata noorema põlvkonna Jaan Krossi ja Uno Lahe esinemist. Lilledesse panevad inimesed oma parimad soovid. Neis õites antakse edasi soov kirjutada palju ja kirjutada hästi. Siin samas jalutusruumides levitati tolpäeval rohkem kirjandust kui mõne kaupluse leti taga nädalaga. Ent kirjanike õlule laskus veel üks koorem, autogrammide andmine.
Ega see olegi nii kerge ülesanne. Kohtumiselt viisid kaasa kasulikke mõtteid mõlemad, nii noored kui kirjanikud. Ju lapsena igatsesin merd ääretut mina. Ma tahtsin näada lainete valgeid harri ja lainete liuglevat viirese varri ja vahuses õõtsuvaid kajaka karri ning kaugel kõikuvat üksikud purrie. Rahvakirjanik Friedebert Tuglas astub oma 75. verstaposti lähistele noorusaastate rahutu hinge ja loova mõttega. Suurimaks sooviks on kirjanikul, et iga tema mõtte, mida ta istutab inimhinge, leiaks seal vastukaja. Aga eks ole nii olnudki. Armastatud kirjanik käib praegugi rahvaga ühist sammu. Tema kogutud teoste väljaandmine jätkub nii meil kui ka väljaspool sünnimaalt. Vanameistri ja tema abikaasa armastatuimaks puhkekohaks on endi rajatud aed. Uue aja uued mõtted innustavad kirjanikku tänapäevalgi. Ka väike Illimar saab kord 75-aastaseks, kes jõuaks üles lugeda raamatusõpru, kes ühendavad oma parimad soovid Vabariigi kultuuriministri seltsimees Ansbergi käepigistusega, kui ta õnnitleb lugupeetud rahvakirjaniku Friedebert Tuglast. Kui juubilar sündis, elas veel Koidula. Noorima õnnitleja eluaastais oli ta juba tuntud kirjanik. Ja vanimgi õnnitleja on veerinud merd ja hingemaad. Kogu jõud, kogu elu kirjandusele. Tahan tänada kõigepealt parteid ja valitsust, kes soodustanud mu elutööst kokkuvõtte tegemist ja nüüd mu tähtpäeva aukirja annetamisega märkinud. Me elame läbi suuri aegu. Meil on igaühel sellest täita oma osa, suur või väike. Leppige täna ühe kaaslase osa meenutamisega, kes ei usalda ainult kunagi üle hinnata. Ta on omalt poolt teile kõige eest tänulik. Tervist ja palju helgeid aastaid meie väsimatule kirjataadile. Muusika on olnud kogu elu juubilari suur kiindumus. Helid loovad mõtteid. Ja 70-aastane vabariigi teeneline kirjanik Johannes Semper läheb kirjutusmasina taha mõttelõnga jätkama. 50 tööaastat on lõnga pikkuseks. Sellest on kootud luulet ja proosat ja draamateoseid. Mõtted ei lõppe. Kõrvaltoas musitseerib tütar. Johannes Semperi töö on olnud jäägitult seotud Eesti kultuuri arenguga. Selle eest autasustati teda juubelipäevil Lenini ordeniga. Kuid veel on palju elupilte, mida meister meiega jagama tuleb. Viiendat korda olid koos vabariigi kirjanikud. Kongressi avas vanim sõnameister Friedebert Tuglas. Eestimaa kommunistiku partei keskkomitee tervituse andis edasi Leonid Lentsman. Ma seltsimehed, kasutan tribüüni, kust inimkond sai võimsa majaka. Ja kui mu hääl ka kõikjale ei küüni, võib-olla midagi jääb vajaka, üht väidan raudse veendumuse najal. Ei maksa ehtida end lillepeoks.
kuid tingimata juba meie ajal suur eesmärk, kommunism, saab teoks. Kui juba söendad kätte võtta sulge, siis ära ennast kuski lahenda, vaid kõike selgelt välja öelda julge ning analüüsi, hinda, lahenda, et igandid ja pettus langeks rusuks. Aus oleks jäägitult su sõnavõtt ja kõige kõhklevamgi skeptik usuks su kirjatöö parteilist tõtt. Mina sündisin ilmale kellegi asemele. Kohatu kindlasti oli mu kisa Koidu ahetusel. Lukus suisena ära läks see, kellega olin vahetuses. Ent ma ei osanud ka millekski pidada seda kohta. Oli siin nii palju surnuid iga elava kohta. See ei ole Lii Seppeli esimene ka viimane luuletus, mis lugejate kuulejate nii jõuab. Tema vahendusel võib Eesti luulesõber osa saada veel soome, türgi, ingliskeelsete värsside ilusti oma pärast. Kus sa küll sünnid, see päris oma laul? Kas paljude inimeste seas olles või üksinduses, septembri tuultes või esimeste märtsipäevade kirkas päikeses? Pea kohal kuuskede kootikas, alges kribadeks lõigatud turvast. Seisab kirjas tundmatu koodiga midagi olulist elust ja surmast. Jälle puhkevad pungad. Suurvesi teeb tee lahti uue tärkamisele. Nagu veerand sajande eest võidu kevadel. Jälle kutsub kevadet otsima. Aednik on see, kes alati kummardub looduse ees. Aga kes tunneks temast paremini selle igavese taas sünni suuri imesid? Üks aedniku poeg ja vanaisa Erni Krusten. Kevadet otsimas oli ju nõnda ühe raamatu pealkiri, aga sellest on rida aastaid ja rida raamatuid. Krusteni sulest on viimasel ajal tulnud teos aastas. Värskeim neist Okkupatsioon tõi talle Eesti NSV kirjanduse aastapreemia. Kevade otsija looduses ja inimeses. Sellisena austame 70-aastast kirjameest tema võidu kevadel. Toompeal kogunesid vabariigi kirjanikud oma kuuendale kongressile. Kongressi avas vabariigi teeneline kirjanik Paul Kuusberg. Eestimaa kommunistliku partei keskkomitee tervituse kongressile luges ette Eestimaa kommunistliku partei keskkomitee sekretär Vaino Väljas. Kirjanike liidu juhatuse aruande esitas juhatuse sekretär Vladimir Peekman. Kirjanikud arutasid, kui mõjusalt võtab nende looming osa kommunismi aja inimese kujundamisest ning tegid plaane, kuidas täita seda partei ja rahva ülesannet veelgi paremini. Koguva rannakülas oli Juhan Smuuli sünnikodu.
siin olid tema loomejõu lätted. Oma ajast, rännakutest maadel ja meredel sündisid raamatud. Neist jäine raamat tõi autorile kõrge tunnustuse Lenini preemia. Raamatud jäävad elama, kuid nende looja 50. sünnipäeva pidime tähistama juba ilma temata. Juubelipäevil toimunud pidulikul kirjandusõhtul aga anti kätte esimesed Juhan Smuuri nimelised kirjanduse aastapreemiad. Proosakirjanik Paul Kuusbergile, Jaan Krossile luuleraamatu eest, lasteraamatute autorile Jaan Rannappile, hea tõlketöö eest Liis Seppelile. Eestimaa Kommunistliku Partei Keskkomitee sekretär Vaino Väljas avas Kirjanike Liidu hoone seinale paigutatud Juhan Smuuli pronksbareljeefi. Selles majas töötas rahvakirjanik pikki aastaid Kirjanike Liidu juhatuse esimehena. 70 aastat tagasi sündis Viljandimaal Aidu vallas põllumehe poeg Mart Raud, vabariigi rahvakirjanik, oktoobri revolutsiooni ordeni värske kavaler, tänane juubilar. Mu väravas kasvavad pihlakad, oksa õnaldes samblaripmed. Üks tüvi on hargnenud mitmeks, aga teine on selle eest sihvakam. Vanad puud, nende korbasel koorel on ammuste haavade armisid, rattarummudest, pakastest, karmidest. Lehed, nagu ära visatud lehed laulutegijate laudadel. Tänagi tõstis Koit oma kuldset kilpi, aga enam ei sirutatud talle vastu vanade vahtrate soonilisi peopesi. Lapsed tulid neis kahlama oma soojalt villaste särtega. Kilgates võtsid ja jätsid ja jällegi võtsid. Kuni nad leidsid oma valitud peotäie. Milleks? Kes teab? Aga tarvis neil oli vanade vahtrate maha langenud lehti. Tallinn, Toompea loss. Eesti kirjanike 7. kongress. Eestimaa Kommunistliku Partei Keskkomitee tervituses kongressile öeldi. Meie lugejad ootavad kirjanikelt uusi teoseid, milles väljenduks see põhiline ja oluline, mis on saanud kommunismi ehitava nõukogude inimese elu sisuks. Nõudlikult hinnati saavutatud nii kõnetoolis kui kuluaarides. Eesti kirjandus on praegu, ma mõtlen proosat, väga mitmevalgne. Ta on väga kõrgel kunstilisel tasemel. Tema on läinud sügavuti nii psühholoogilises kui sotsiaalses mõttes. Ja peaaegu iga autor, kes tuleb välja oma proosaraamatuga, on toonud viimasel ajal Eesti kirjandusse väga palju uusi jooni ja uusi taotlusi. Selle kõrval, mis tehtud, on meie kirjanduse puuduseks teemade kitsus. Mm,
meie tihti mängime kirjanduslikku malet tegelaste vahel, aga kõik need probleemid, mis iga päev kerkivad, vaat see on minu meelest antud hetkel kirjanduse mõningane elus maha jäämus. Ja see on niisugune, mis peab isegi selle pidulikul kongressipäeval võrdlemisi murelikuks tegema. Mina isiklikult usun, et midagi katastroofilist ei ole, eriti tänu sellele, et nüüd meil on terve rida noori kirjanikke, kes on üsna tugevad ka majanduse ja elutundmise alal. Ma mõtlen siin hiljuti vastu võetud, noh, näiteks kas või Mari Saati näiteks. Ma oskan vastata küll ainult enda seisukohalt. Minu meelest minu juttudes oli siiani just rõhutatult psühholoogiline lähenemine tegelastele ja tegelaste avamine. Ja nüüd ma tahaksin selle liita sotsiaalse lähenemisega. Teatavasti väga palju viimasel ajal on räägitud ja õigusega on räägitud teatavast tarbijalikust mentaliteedist, mis on inimestesse kipub tulema. Ja selle vastu saab enne kõike võidelda või välja astuda sellega uute väärtuste esile toomisega, mis tõepoolest nii inimese elu sisukamaks muudab, sest lõppude lõpuks noh, mõni inimene arvab, et momentil, et tema õnn on, kui ta saab auto, aga kui tal auto käes on, siis järsku näeb, et see õnne ei olegi nii suur. Aga mis siis püsivamat on? Paraku need on ikkagi vaimsed väärtused ja siin on meie töö ja ülesanded tõepoolest suured ja nõuab ääretult palju pingutamist ja enda töö nii-öelda kvaliteeti tõstes, et me suudaksime neid nõudmisi täita, rahuldada, ühesõnaga kirjutada uusi, paremaid teoseid, teoseid, mis suudavad rohkem mõjutada inimest hingi, südant ja mõistust. Kirjanike majas said noored sulesepad kokku omaealistega. Publiku ette astusid esikogude autorid. Tee kujundab teekäija iseloomu. Tema suund, ilmakaar, kuhu ta linnast välja murrab. Tema pind, tema kurvid ja käänakud, tõusud ja langused. Jõin tilgatumaks klaasi külma vett, et kätte värin ei lööks südamisse. Mõtlesin, kumba ma kardan, kas talve või algavat kevadet. Aegamisi musse tuleb rahu. Settib kõik, mis olnud hajali. See, mis ära minusse ei mahu, jääbki mööda ilma laiali. Paljudel ei ole oma kogu veel ilmunud, ent sinna poole püütakse. Tuuliki raudalainen Keila esimesest keskkoolist. Üks rohutirts kõnnib kaua, kõnnib mu elu läbi. Just 16 aastat on kõndinud, just nüüd see 16 sai läbi, see rohutirts visa ja väikene, nõtkhall ja poogna ja keeltega mängib mind oma meeltega. Rein Raud, Tallinna 7. keskkoolist. Nad seisid Kalju astangul kahekesi, prohvet ja tema ainuke jüngr. Kõik teised jüngrid olid prohveti juba ära põlanud, üles andnud või lihtsalt oma teed läinud. Ainult üks jünger käis veel truult tema järel ja kuulas tähelepanelikult iga tema sõna. Keegi ei tohi inimesele midagi valmis mõelda. Kui te küsite minult, mida ma pean aktuaalseks probleemiks, siis vastan ma, aga millised probleemid ei ole aktuaalsed? Kirjanik on oma ajastu protsesside uurija ja kirjapaneja. Ta uurib selle vaimsust, pulssi, selle haigusi ja meelealusid. Kõik on probleemid. Inimese austus, lapse võlg vanemate ees, noore üksindustunnetus ja vanainimese koht perekonnas ja ühiskonnas. Ma tean, inimesed ei otsi kirjanduses tarkutusi, vaid tõtt ja ka seda, mis südant liigutab, eks ole. Kahjuks võib kirjanik küll inimese hingehaavade põhjuseid üles otsida, mitte aga haavu parandada või siiski. Elu on ühtaegu rikas ja vaene. Iga põlvkonna elu on nii draama kui ka komöödia lugematu arvu tegelastega. Vaatan enda ümber, kuid ei näe ühtki õndsat naeratust. Ma leian, et raamatuid hinnatakse mõnikord madalamalt kui kapsaid, kaalikaid ja muid juurikaid. Tõesti, mis ma siin seisan? Itaalia vanasõna ütleb, see ei olegi selle kassi saba.
täna 60 aasta juubelil võib Eesti NSV teeneline kirjanik Lilli Promet oma senisest tööst kokkuvõtteid teha. Nelikümmend aastat tagasi loodi Moskvas Eesti NSV Kirjanike Liit. Kirjanike Liidu loomispäevil nägid selle rajajad oma kohust selles, et tugevdada fasismiga elu ja surma peale võitlevate nõukogude inimeste hingejõudu, kes pidid ränkraskes võitluses vastu pidada. Eesti Nõukogude Kirjanike Liidu asutamine tähendas ka seda, et meie loominguline liit oli organisatsiooniliselt ühinenud üleliidulise Kirjanike Liidu. Väga märkitabavalt ütles Barbarus, konverentsi avasõnas. Meie tihe liitumine teiste Nõukogude kirjanikega ei ole tingitud üksi Nõukogude Liidu territooriumi geograafilisest ühtsusest, vaid see tähendab ja kriipsutab alla ka meie eesmärgi ühtsust. Juubeli ettekande tegi Eesti NSV rahvakirjanik Paul Kuusberg. Autasustati liidu asutaja liikmeid. Veel üks aastaaste kivitrepil, mis mu kodu juurde tõuseb alt, kus ahja kõige kummalisem käänak. Nii on oma Valgemetsa kodust ühes luuletuses kirjutanud Valmar Adams, Kirjanike Liidu vanimliige. Valmar Adamsi töö kestab. Alles aastapäevad tagasi ilmus mahukas kogu Õhtune valgus. No, lugejate arvamuse kohta on mul vähe andmeid, ainult lugejate kirjade kaudu võin otsustada, kuid kirjalduse retseptsioon on üldse vähe uuritud ala ja ma arvan, et minu viimast luulekogu Õhtune valgus, et seda ei ole korralikult veel läbi loetudki. Lugemine ei seisne ju mitte selles, et raamat ostetakse ja riivile pannakse. Ka sellest ei piisa, kui seda suures ajahädas natukene lehitsetakse. Lugemine on õieti looming, kaaslooming. See on küll monoloog, kui lugeja on raamatuga üks ja ka ühtlasi on see ka dialoog. Jaanuaris tähistame Valmar Adamsi 85. sünnipäeva. Ahjalt ja Võnnust läksid maailma kaks Eesti kirjanduse suurkuju. Ta nägi tee ääres väikest karjapoissi seisvat, raamat käes. Võis paar aastat Illimarist vanem olla, kuid oli väga väike ja ime peene, mõtliku näoga. See nägu paelus teda äkki nagu läbi une. Nii nägi Tuglas läbi väikese Illimari silmade esimest korda Gustav Suitsu. Siit Võnnust on pärit Eesti luule ühed hinge minevamad read. Kõrd talvel kerku kella lüüdi ja lüüja oli oma lelle. Mu ema ussis juhdi süüdi, see mälestus on mulle hell. Sohava päitsin orjavitsa, nüüd katte puual häitsere. So poja tee on mullu kitsa, vast laia külna näitsere. Kas kõrd ka kerku kella lüves, ei lüüvist enem poma lell. Kas kõrd mu aus ka juvas süves. O kerku kell, o kerku kell. 30. novembril möödus 100 aastat Gustav Suitsu sünnist. Kaudu mõistame paremini tänast päeva. Lapse silmade läbi nähtud elu sõjajärgses Eestimaa külas
on 1985. aastal ilmunud Seitsmenda rahu kevade sisuks. See on luuletaja Viivi Luige esikromaan. Milline võiks olla romaan 41. rahu kevad? Kõiki meie tänaseid tegusid, meid, kes me praegu oleme täiskasvanud ja seda aega kujundame, jälgivad ju praegused lapsed. Ja meist ja meie tegudest oleneb väga palju, millistena need lapsed meid tagant järele näevad. Teie kui kirjutava inimese loomekreedo? Sellele küsimusele ei ole just kerge vastata. Olen kunagi loomingus vastanud umbes taolisele küsimusele ja arvan, et kirjanik peaks alati püüdma tabada ajas eos olevaid märke, tuleviku hoiatusi, kui nii võiks öelda, ja inimestele teada anda seda, millest nad ise võib-olla aru ei saa ja mis neid hetkel ümbritseb. Mis teeb teile kõige rohkem muret inimeste juures praegusel ajal? Muret teeb üsna palju. Muret teeb näiteks see, et inimesed on muutunud palju pealiskaudsemaks, loiumaks, ükskõiksemaks, kui nad olid aastat 20 tagasi. Et ei tunta sugugi muret sellepärast, mis saab homme ja isegi õieti mitte sellepärast, mis toimub täna. Missugune võiks olla romaan 41. rahukevad? Ma arvan, et mitte nii kontrastne, nagu oli seitsmes rahukevad. Kuidagi vaosoitum, võib-olla mitte nii murelik ja loodetavasti sama suure tuleviku lootusega, nagu oli seitsmes rahukevad. Nii ma vähemalt arvan, sest põhjusi loota praegu peaks olema. Tallinnas toimus Eesti NSV Kirjanike Liidu 9. kongress. Kongressi avas meie vanim kirjanik Valmar Adams. Eestimaa kommunistliku partei keskkomitee tervituse kongressile luges ette EKP keskkomitee sekretär Rein Ristlaan. Üldettekande pidas Kirjanike Liidu juhatuse esimees Vladimir Peekman. Partei kongressi materjalidest loome töö jaoks olulisimat otsides köidab ühena esimestest tähelepanu nõue sõna ja teo ühtsusest. Ei saa ilmselt eitada asjaolu, et kirjanduse arengule on viimaste aastate jooksul vahest kõige suuremat kahju teinud sõnade ja tegude lahknemine. Praktika, mis muudab öeldud ja kirjutatud sõna tühjaks ning õõnsaks, võtab temalt nii mõjujõu kui ka sisu. Arvatavasti on iga ühel meist tulnud tunda sellest kibedust. Mis võiks olla literaadile hulle tema ainsa väljendusvahendi sõna devalveerumisest? Selle äratundmise pinnalt tahaks siin kohal korrata NLKP keskkomitee peasekretäri seltsimees Gorbatšovi sõnu partei kongressi. Vaieldamatu on tõsiasi, et targal ja õigel sõnal on tohutu mõjujõud. Kuid tema tähtsus sajakordistub, kui see sõna ühendada poliitiliste, majanduslike ja sotsiaalsete sammudega. Üksnes nõnda võib välja juurida tüütu manitsemise, täita üleskutsed ja loosungid elava eluhingusega. Kirjanike liidul tuleb senisest otsustavamalt ning järjekindlamalt võtta endale algataja osa uute, ajavaimule vastavate suhete ja tavade kehtestamisel kultuuri ja ideoloogia valdkonnas. Kui tahame oma vaimuelu intensiivistada, aga sellele on meid ometi suunanud parteikongress oma sisetundest rääkimata, peame tingimata leidma uusi meetodeid ja malle. Kaasettekannetes ja sõnavõttudes analüüsiti paljusid meie vabariigi ühiskondliku ja kirjanduselu probleeme. Kinnitati, tänane päev nõuab kirjanduselt tegelikkuse sügavat analüüsimist ja ühiskonna vaimsuse intensiivistamist.
Enn Vetemaa, kuidas teist kirjanik sai? Kuulge, seda on ju nii raske öelda, kuidas teist sai. Kirjutamine on iseenesest üks haigus ja ta meedikud nimetavad niisugust haigust grafomaaniaks. Ja mina ütleksin väga lihtsalt niiviisi, et grafomaan, kelle haiguse tulemus on ühiskonnale vastuvõetav, turustatav ja ühiskond on nõus selle ära ostma ja inimene sellest elatuma, seda me nimetame kirjanikuks, kes mitte seda paraku siis grafomaaniks. Aga üldiselt kirjutan ma lõpu pärast vist nagu kõik kirjanikus, sest maailma meil vist pole õnnestunud kellegi palju paremaks teha. Te olete kirjutanud ka lõbused raamatud, näiteks Näkiliste määra ja... No lõbused raamatud ikka on, jah, Kalevipoeg ja Näkilised ja... No Näkilised on muidugi väga tõsine raamat, ta on ju traktaat, ta on najadoloogiline uurimus meie näkkide kohta. Ta on nüüd tõlgitud ka Soome ja Saksamaale ja ehk pika peale jõuame nii kaugel, et saame terve Euroopa näkkide kohta ülevaat, siis ma oleks uhke, see oleks mu elu töö siis. Mis siis veel kirjutamata peale Euroopa näkiliste värimääraja on? Ei, no eks paljud tõsised asjad on kirjutamata loomulikult. Kui mütoloogiast võtta, siis oleks mõelgi rakenduslikult palju tähtsam kirjutada krattidest. Teha üks krattide määra ja vana heis on muide tegi isegi krattide valmistamise õpetuse. Ma mõtlen, et meie rahva majandusele võiks tulevikus krattidest väga palju kasu olla, sest temal olid need väga primitiivsed, kui võtta praegu on tehnika tase arvesse ja teha niisugused täiuslikult supernäki, või mitte supernäkid, vaid superkrattid. Puugiks kutsub rahvas neid ka, siis see oleks suur tulu meie rahva majandusele. Aga näkki asi on mul ikka südamele, kui ma siin vahest siin ringi jalutan, siis ma ikka kogu aeg vaatan, kas ma neid näen. Kas teie ikka tõesti ei taha nendesse siis uskuda või? Mida mulle mõne ette näitate? Vaata teraselt. Vaata need kaks tükki mõlemad. Üks on minu mõelest lustakas linajuusa, teine on üks täitsa siin lõunapoolne tüüp. See on võibolla siia kuskilt jumal teab, kus ujund. Oi, ma lähen nüüd küll püüan nad välja veelita. Ma ei tea, jätame praegu katki töö ootab. Ma ei saa nüüd. Ma lihtsalt ei või. Ma olen alates varasest lapsepõlvest, ma ei tea, kas 3-sest, 5-sest, 9-sest, pidevalt unistamas sellest, et saada 1-5-1-sest. Aga loomulikult, noh. Ja 20. juunil Eesti NSVT-nelise kirjaniku Enn Vetemaa unistus täituski. 10 romaani, 10 näidendi, poolteise luulekogu, filmissenaariumide, kantaatide, kvartettide, sonaadi, sümfonietti ja sekstetti autorit olid kirjanike majja tulnud õnnitlema kolleegid lähedalt ja kaugelt.